üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Kümme tuhat osavõtjat meil sel distantsil rajal, aga läheme siis finissi protokolli siirimisega edasi. Neljastena Keijo Kits, viies Roman Polenski, kuues Kaun Kivistik, seitsmes Ivar Ivanov, kaheksas Mark Kaarner, üheksas Karl Mäe, kümnes Leonid Latsekov, 11. Sõnu Lillelaid, 12. Raido Mitt, 13. Teet Kokk, 14. Kristo Reinsalu, 15. Raimond Valler, 16. Patrick